Kıvırcık marulumuz tohumlarını verdi. Artık tohum alma zamanı geldi. Gördüğünüz gibi iyicene geliştiler. Şimdi sizlere bunun tohumlarını nasıl ayırdığımı göstereceğim. İlk etapta böyle bir keselim. Bu şekilde ufalayarak tohumların daha rahat düşmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi tozlar ve tohumlar şu anda iç içe. Hafif üflediğimiz zaman hafif rüzgarla birlikte tohumlar kalacak. Beyaz püsküllerin hepsi uçacak. Ortaya sadece böyle kıvırcık tohumlarımız kalacak. Bir güzel bu şekilde aldıktan sonra peçetenin içerisine koyuyorum. Çünkü peçete nemini daha rahat alır. Ondan sonra da kilitli poşetlerin içerisine koyarak ben bunları 4 derece olan buzdolabında bekletiyorum. Böylece daha uzun ömürlü kullanmaya imkan veriyor. Bu şekilde de saklayabiliyoruz.